Gue mau semua ini stop sampai di sini. Gak ada lagi pertumpahan darah. Dan mulai sekarang, kita berdamai dengan wilayah seberang. Kita hormatin wilayah mereka. Dan jangan pernah ganggu mereka lagi. Lo denger? Mulai sekarang gue berhak ngambil keputusan. Dan ini keputusan. Perang ini harus berakhir. Kalau sekali ini lo gak nurutin perintah gue, gue gak akan ragu-ragu untuk bunuh. Halo. Ale. Bangsat. Dan beraninya lo hubungin gue. Gue bicara empat mata sama lo. Ingat. Hanya lo dan gue. Aku minta maaf. Abang mau kemana? Janji sama abang, kamu akan selalu jaga ibu. Laki-laki sejati harus bisa menjaga kehormatan keluarganya. Lo inget, Le. Dulu kita berlima sering buat onar di kampung ini. Dulu kita so jagoan, Le. Ngerasa paling hebat. Kita mimpi bisa naklukin dunia.
Dulu, semua itu kita lakuin atas nama persahabatan. Bahkan kita berani nganggap diri kita ini saudara. Itu sebelum lo ngancurin semuanya. Gua. Kalau emang lo semua nganggap gue saudara lo, pada kemana lo semua waktu gue di penjara? Pada kemana sahabat-sahabat gue? Saudara gue? Karena itu lo bunuh sahabat-sahabat lo, hah? Bukan kemauan gue mereka semua terbunuh, Le. Bukan. Tapi justru lo semua yang mau gue mati. Iya kan? Salah apa, Le, gue sama lo semua, Le? Gue cinta lo semua udah kayak keluarga gue sendiri. Tapi lo semua nusuk gue dari belakang. Lo tahu perasaan gue? Apa lo tahu perasaan gue? Waktu lo milih gabung sama Naga Hitam, ha? Lo tahu nggak? Oke. Sekarang kita udah berseberangan. Tapi gue minta satu hal sama lo. Mulai sekarang, kita akhirin perang ini. Kita berdamai. Damai? Segampang itu? Setelah lo bunuh sahabat-sahabat lo? Setelah lo bunuh Aisyah? Gue gak bunuh Aisyah, Le! Gue cinta sama dia! Cinta? Apa yang lo tahu soal cinta? Lo pembunuh! Anjing! Demi Tuhan, Le! Gue cinta sama Aisyah! Gara-gara lo dia mati, Rod. Gak ada lagi sahabat. Gak ada lagi saudara. Aisyah mati dengan calon anak lo sendiri. Aisyah hamil. Lo juga harus mati, Rod. Jangan tinggalin gue, Le. Maafin gue. Lo tahu, gue sering ngebayangin. Berlima bisa seperti dulu lagi. Gua Allah Luqman Sadat Jago
Gua suka berharap kita bisa balik ke masa itu lagi. Rod. Rod. Maafin gua, Rod. Alip.